Asli, hindi ka man iiwan ni Mami. Dalhin ka man ni Mami. Miyak si Asli, oh. Nung sinabi namin na iwan siya, oh. Hindi ka man iiwan. Ay, kulo. hindi, hindi ka man iiwan. Dalhin ka man. Akala mo iwan ka? Ha? Akala mo iwan ka dito? Hindi ka man iiwan, oy. Uya, oy, lakman din. Ay, kaluhan ni Asli. Akala mo iiwan ka? Hindi ka man iiwan. Dalhin ka namin. Oh, di ba? Nag-uusap lang kami na iwan ka. Baho ka tae, umiyak ka. Aray, kaluhan ni Asli. Umiyak si Asli, oh. Ayan, oh. Sinabihan ko iwan siya kasi baho tae. Napansin ko nagluha-luha na pala siya. Uy, kaluoy, Asli, love man na, Mami. Hindi man yan iwan. Uy, kasi, kaluoy na. Hindi man yan iwan ni Mami. Kahit baho tae. Ano? Uy. Ayan si Asli, miyak.